Le Horizon nyagbeƒãɖeƒea. Enyo, aƒetɔ kple aƒenɔwo, mixɔ míaƒe gbedonamo le miaƒe nɔƒewo katã le eme ke ya de azɔ be míatsɔ dukɔmenyadzɔdzɔ ade miaƒe dzikpɔkpɔ te. Mia nɔviwo Jean Chardet kple Maggie Avɔtri woawo le mia kplɔ ge le egbedasiɔ me ke le mɔɖɔdɔwɔƒea. Nɔvi Mala Musa fa le asi trɔ ge tso mɔɖɔdɔwɔƒea ŋutie nye ma. Miamɔ dzi na mi la míase nyatakakawo. GZ na emɔ kple enu vovovowo etsevie Mary egbea. AJDD wɔ akɔnta ku ɖe eƒe ɖiɖɔlɔlɔ ɖoɖowo ŋu etsɔ va yi le Mary tsevie. German nuxlẽƒea le eƒe nuxlexlẽ ɖoɖowo dzi le yiyim. Egbea enɔ Isaac sukuawo me le miva kpɔ. Esiawo nye nyatakakawo. Ziɔ ƒe gbe. Ziɔ ƒe gbe nye ase mi le aƒetɔ kple aƒenɔwo le dukɔmedzɔ ƒe akpa dzi. Míegado gbe na mi ake zi evelia le miaƒe nɔƒewo katã. Abe ale míele egblɔm na mi ene do ŋgɔ le nyatakakawo mea, GZ ƒe alɔdze Prodeg wɔ nunana ƒe wɔna aɖe egbea le Tsevie Mary dɔwɔƒea. Nunana siawoe nye dɔwɔkplɔ, azikpui kpakple emɔ ɖeka. Le aƒenɔ Bush Detman GZ teƒenɔla ƒe numeɖeɖe nu la, nunana sia nye kpekpeɖeŋu hena nusedodo Mary dɔwɔƒea. Aƒetɔ Bruno Luglo, Tsevie dua dzikpɔla, eɖe nume ku ɖe nunana siawo ŋu gblɔ be. Nenye be ŋkeke ɖe yi ke awɔ dɔ le mía dzi wu le ƒe ya ƒe gɔmedzedze mea, egbe be ŋkeke ye. GZ tsɔ kplɔ 40 kple azikpui 40 tsɔ mía na be míatsɔ nɔ bɔbɔ wɔm le míabe mairia, míabe salle de délibération xɔ gã me. Wona mí moto gã ɖeka be míatsɔ nɔ yi egbɔa me. Tsɔe nɔ ga dzɔm tsɔ vɛ ne xɔa. Tableau ɣi ɖe le fi ya. Ne amewo va mia gbɔa, ehiã be nu yiwo katã miwɔ ma, woanɔ kpɔm le tableau dzi. GZ tɔ tsɔe na mi ŋdea. Medi mawɔ mɔnukpɔkpɔ ya mada akpe ne GZ tɔ to woabe nunɔla nyɔnua dzi. To eya dzia míada akpe ne Dzama dukɔa yi ke tsɔ ɖe le eme yeakpe ɖe Tsevie ŋuti. Enye nu nyui. Vɔ mídi be míada akpe ne Tsevie dua. Ke eyae nye Aƒetɔ Bruno Loglo, ame yi nye Tsevie dua dzikpɔla ƒe numeɖeɖe. Míaɖo ŋui na mi be GZ dɔwɔƒea le alɔdom Mary dɔwɔƒea hena edzodede sedekiwo ƒe dɔwo me alo woƒe ezɔɖeɖewo ƒe ŋgɔgbedede ŋuti. Etsɔ memleɖagbe yi ke gbɔnɔ la, ke woanɔ edzodenumewɔnawo me le Ekpatefi kple Asiama ƒe sedekuiwo ƒe akpa dzi. Nuxexlẽ wɔna si Dzamawo ƒe nuxlẽƒe le Tsevie detome kɔsiɖa aɖewoe nye sia le edzi yim nyuie le Tsevie dua me. Egbe nuxlẽƒea ƒe tatɔ yi Isaac Suku nɔɖokuisi me le Miva Kpɔ. Aƒenɔ Ahama Christine, Dzama nuxlẽƒea ƒe tatɔ ɖe nu me. Míekpɔ be ɖe fifi mea, ɖeviwo megbate le xlẽ nu o, wogbate le va biblioteka tsã le o. Ga míewɔ afɔɖeɖea be míava sukuluwo me, míagava ƒo ƒo na ɖeviwo tso veviedodo na nuxexlẽ, nu yiwo le agbalẽ me. Ke egbea míeva ƒo ƒo tso livre ɖe ke Sambel Ousmane ŋu, míeyɔnɛ be Manda. Ŋutsu ɖe woyɔnɛ be Dieng, yina edzi aɖo ga ɖe tso France be ba xɔ gake meɖo woma o. Ke to mo woma ya dzia, míbe míaƒo ƒo na ɖeviwo tso ale yi woɖo la ɖo didi woma kple woma kpɔtɔewo, carte d'identité, nationalité. Míaƒo ƒo tso ŋuti na ɖeviwo kple sukudede ale yi wòle veve ɖo. Elabena nu ke míekpɔ to woma ya xexlẽa me, woto woma xexlẽa míkpɔ be Dienga meyi suku kpɔ o, mekafɔ sukunyigba dzi kpɔ o, mekafɔ sukuxɔme kpɔ o eye meɖo dzigbegbalẽ hã o. Emae na be ɣi wotsɔ ga ɖo ɖoea, mete xɔ ga o. Eve kpɔ ame ɖe ŋuti ba xɔ ga na yi. Vɔa amea va ble, exɔ ga, amea tsɔ ga kɔ ɖu, metsɔ ga de asi nɛ o. Enye vevesese gã na Dieng kpakple esrɔ̃a ku eviawo katã. Ta ele vevie be agbetɔ ba yi suku. Ele vevie be agbetɔ ba ɖo dzigbewo ma. Numɔ ŋuti mi va ƒoƒo tso na ɖeviawo ŋdi sia. Eme nye aƒenɔ Ahama Christine ƒe numeɖeɖe. Sukuvi aɖewo ɖe woƒe seselelãme ɖe go. Sukulu yi nyo ŋutia ne woyi suku la wòle ate va nɔ yi examen kutɔ oke ŋutia ne womi yi sukulua ne gakpeme ye wova yi edɔ ɖe me wobiɔ bena wòne sɔ diplôme ko xɔ va wòmate xɔe wòmate sɔe vɔ meme te ne wogba do yevo gbe ne ŋutɔ tsã wòmate te ɖo nya ŋuti na ame o. Ne woyi suku la wòle ate va yi ŋgɔ le agbe me ŋɖe ko be anyia wòle ate va nyi dzigbe ma hiã be ame ne ɖoe oke ŋutia ne wowɔ dzigbe ma wa diplôme keke le agbea me fia magate xɔ esia nu la be ya va xɔ diplôme wa wola biɔ be wone sɔ diplôme ma va na sɔ fiɔ keŋ gbɔ na xɔ diplôme. Mi ga suivre exposé ɖe sia exposé me wole gblɔ bena ŋutsu ɖe le yɔnɛ be Ibrahim Dienga ebe nɔvi ɖo ega ɖo ɖe so poste bena ne va xɔ vɔa ke be nyi be dzigbewo mam le si oa ŋute yi va xɔ gɔ ena xɔlɔ̃ aɖe va xɔ ga nɛ vɔa ŋute sɔ ga keke nɛ. Sukulu yia nu nyuie ɖe be nyi parce que ne mi le sukulu la enana bena esɔme miatsã miate va nyi nu ɖe ke ate va rapporter nu na miatsã be mi la te ɖu sɔme donc sukulu yia nu nyuie ɖe be nyi ne woɖo dzigbewo ma enana be au moins la te voyager yi afi ke dzroa ne wosɔ dzigbewo ma sɔ ɖe asia wòle te yi sukulu wòle te passer examen parce que ne woɖo dzigbewo ma oa womate yi examen womate passer concours womate ɖo carte d'identité tsã. Ne dzigbewo ma mele asi o wa mate yi sukulu la yi examen o diplôme ɖe kpekpe tsã mate nɔ asi o donc dzigbewo ma ye hiã na nu ɖe kpekpe le classe ɖe kpekpe me. Aƒetɔ Afɔtɔkpe Yawo, nufiala le Iza sukua me, ƒo nu ɖe numeku ɖe vevienyenye ye le nuxexlẽ me. Nenye be magblɔ nu yi nye nuxexlẽ me vevienyenye le sukuvi ƒe agbe mea, sukuvi ke ne le xlẽna nua, míkpɔ be le sukulu ma kpadzia, ete wɔna nu yi ke míyɔna be enuyɔŋlɔ alo dictée. Eye nenye be woawɔ nu ɖe tamesusu adzro susu me aŋlɔ nua, ete wɔna ye tsã nyuie ɖe. Ke nenye be sukuluvi mete xlẽna nu oa, mete dona yevogbea nyuie ɖe o. Ta nenye sukuvia xlẽna nua, ate do frasegbe eye ƒe nunya egba kekena ta ɖe dzi. Ke míate nya. Eme nye aƒetɔ Afɔtɔkpe, nufiala le Iza sukua me ƒe numeɖeɖe ku ɖe nuxexlẽ ƒe vevienyenye me. Ke míanɔ AJDD ƒe dɔwɔnɔme agblɔ be ɣleti asieke ƒe dɔwɔwɔ megbea, hatsotso nɔɖokuisi AJDD si kpɔa egbeɖiɖɔlɔlɔ ƒe nyawo gbɔ le Tsevie dua mea, wɔ akɔnta na woƒe dɔ etsɔ va yi le Emery ƒe takpexɔ me. Aƒetɔ Akama Dodzi, AJDD ƒe etatɔa, eɖe nume ku ɖe edɔwo ŋu gblɔ be. Mary tɔ dɔa dzi le wetri etɔ̃a me ŋkeke amasieke gbe le ƒe midoŋgbea eye mi va ɖo wetri amãdrelia mea, Mary tsɔ dɔa na mi be míawɔe kpɔ ɖa be mísia míate wɔ ɖe le ŋuti nya. Ke eyi mi nɔ keke gbe mi va wɔ akɔnta tso dɔ yi mi xɔ le wetri adrelia va se ɖe wetri wuiɖekɛa yi ma akɔnta wɔ mi le. Mi kpɔ be ega yi mi dzɔ le dukɔ gbɔa eva miliyɔn ameve kple kotoku 50 ene. Ke ega yiwo mi zã zazã wa miliyɔn eve kotoku alafa asieke tsɔ yi. Ke eyi mi wɔ nenema mi kpɔ be mi ɖu fe kotoku 45. Ke le fe ma ɖuɖu mea, mi do dzesi be dɔ yi mi wɔ le wetri wuiɖekɛa kple wetri wuieve mea, eɖe fu na mi elabe ʋua gblẽ kɔsiɖa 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 ye tsi tsa dza ko aʋua va ɖi le egbetia me wɔe be edukɔ ŋutɔ do dzesi be mi mete va lɔ gbeɖiɖɔ nɔ nyuie ɖo. Ke Mawu ne ve mia nu ne ʋua wɔ dɔ nyuia, nuka ŋuti ma wɔ dɔ nɔ dukɔ ya nyuie ɖo? Ke akɔnta yiwo mi wɔ ne dukɔe ma. Ke mia do dzesi na mi be dɔ sia dɔ kple eƒe kuxi. Aƒetɔ Akama ɖe woƒe kuxiwo ɖe go gblɔ be. Amewo be edɔ ma tsã ŋdɔ woawɔ ya, dɔ ma mu ŋdɔ ɖe. Ke gbeɖiɖɔ ne tsi amewo gbɔ, kuxia ma tsã nɔ anyi. Kuxia mi gba kpɔe nye be amewo le tu gbedza atɔ̃, gbedza atɔ̃ tulawo sugbɔ akpa. Vɔ enu yi ne le ʋua ŋuti fiya, adza mi kɔ ɖe ʋua me, eʋua la gblẽ, awɔ vidange, akpɔ nuwo keke gbɔa. Ne wòzu be ɖo anɔ gbedza atɔ̃ tuma, mi mete dɔa wɔ gbo. Ke mi di miawɔ mɔnukpɔkpɔe ate ŋu tse mi dukɔa be ame yiwo keke le gbedza atɔ̃ tuma, mi age ɖe wo dzi zã ɖe ya, ega la trɔ yi dzi. Kotoku, kotokua ɖeka gbedza atɔ̃, afi ɖo kotoku ve. Ka ƒe dɔ la te anya wɔ le tsevie dume ne wozu be edua me nenɔ kɔkɔenyenye mea elo? Ke le eƒe 2006 sia mea, AJDD wɔ ɖoɖo vovovowo hena edɔa ƒe takeke. Míase wo ɖa. Domi se zia mia miawo nukpɔsusua dzidzɔ anyoni be gbeɖiɖɔ keke la nɔ tsevie dua me keke ye tsevie dua me akɔ. Ke mi le gbɔgblɔm be le domi se zia mea, eyi mi di be miagba keke teƒeawo le dzi. Ɖo amewo le gbeɖiɖɔ lɔ le ʋua mea, edɔ yi mi wɔna tso dzo ɖe agbe keke va na fi ɖe agbe tsã. Fifia Mawu ve mia nu eye mi kpɔ amewo tso dzagble, tso dahie, tso asɔme va kɔ ɖe dua me ye mi xa xɔ nu ta. Amewo le gbeɖiɖɔa lɔ le ŋkeke ve me. Dzoɖa kple braɖa ko le gbeɖi ɖo avɔ. Ke kuɖa, yɔɖa, fiɖa wole aƒe me. Ke na mídi míakeke dɔa le edzi. Agbaliƒetɔ va mía gbɔ, xetsiavitɔ va mía gbɔ, asiama daviemɔdzitɔ va mía gbɔ. Ke míawo nukpɔ susu fia bena míayi gamewo ne míalɔ gbeɖi ɖo le gama. Efi ʋua la te wɔ dɔ ɖo koa, míawo míawɔe. Ye mígba wɔ mɔnukpɔkpɔ atete wò tsevie dukɔa bena ɖe amegã yiwo le tsevia, ame ɖu nukpɔtɔ yiwo ɖe, ne ŋgba ɖu nukpɔtɔ tsɔ ne dumeviwo kura te dzɔ ga koa, ye míaƒle ʋu ɖe. Míawo ŋutɔ míaƒle ʋu vla. Esia nye Aƒetɔ Akamadodzi, Azidede ƒe tatɔ ƒe numeɖeɖe tsɔ ku ɖe gbeɖuɖɔɖɔɖɔ, gbeɖuɖɔlɔlɔ, ƒe akɔntanyawo ŋuti. Ke míaganɔ akpa ma dzi godogodo agblɔ na mí be, Aƒetɔ Bruno Loglo, Tsevie dua dzikpɔla ƒe numeɖeɖe ayi edzi hena esese. Medi be ada kpe ɖe Radio Horizon yi ke tsɔa ɖoɖokoe dzi wɔ emission yi ke woyɔna be La Radio Cœur de la Commune le asia ma. Ne míatɔ ɖi lɔlɔ le dua mea, gama wòtɔ dzi le ema. Dumeviwo gblɔ be ne ge yewoadzɔ aƒle ʋu tsã, ne woatsɔ lɔɖi ɖoe ne yewo tsã, enyo. Kema Mawu se míabe vevesesewo eye mízɔ afɔ yi míabe tatɔwo gbɔa. Ziɔvi yiwo ke le Lomea, woƒle ʋu ne mí eye mítsɔ tɔ edɔa dzi. Eƒe yi va yi be ɣleti etɔ̃lia be ŋkeke asiekɛa gbe mítɔ dzi. Gake míaƒe Maria ŋutɔ mete wɔe o elabe megblɔnɛ gasiagame be ame yiwo ke nye le míaƒe ʋua ɖia, ŋusẽ megale wo si o. Eye nye míaƒe konyifafa gasiagame ta womete wɔ dɔ o. Ɣleti adrelia mea, mítsɔ edɔa tsɔ de asi na azidede yi ke yi ŋutɔ manifeste be yeawɔ dɔa ne dua. Eye mítɔ dzia, hẽ, ɖeko va le si be menye tsevie dua ŋutɔe gblɔ be wonelɔ ɖi ɖɔ ne yewo ene. Mi mese gɔme o. Yi dzi mi le ya. Egbe ya mi nɔ anyi le ɣleti asieke be akɔnta wɔwɔ ŋuti. Akɔnta yi mi kpɔe yi azidede gblɔ ne mi egbe ya nye be mi ɖu fe. Mi vɔ̃na be ne ʋua ŋutɔ va gblẽa míate ŋu adzrae ɖoa? Medi be mawɔ mɔnukpɔkpɔ ya makɔ to yi dzi ne míabe tsevie dua be wonekpe ɖe dua ŋuti. Nu yi ke wogblɔa, wonewɔ ɖe edzi. Míɖe kuku na wo be woabe ɖiɖɔwoa, woneɖee to ne ʋua nate ŋu alɔe. Míedi be míada akpe na ame yiwo ke manifeste be woneva lɔ ɖiɖɔ le yewo tsa yewobe kɔme. Nana ko wodzrana du ɖo ema. Mawu nayra ame sia ame. Esiae nye Aƒetɔ Eloglo Bruno, Tsevi dua dzikpɔla, ƒe numeɖeɖe tsɔ ku ɖe gbeɖuɖɔ lɔlɔ ƒe akɔntanana yewo tso azidede ƒe dɔwɔƒea gbɔ na mi. Amegbetɔ ƒomea ƒe kɔkɔe kple dzadzɛnyenye nyawo ƒe akpa aɖe enye tsilele, vevietɔ nyɔnuwo ƒe teƒe vevietɔ abe axatome kple atame ƒe dedienɔnɔ eye nye woƒe kɔkɔe kple dzadzɛnyenye me nɔnɔ. Ɖe nyɔnu wònyo be nyɔnu nade asi eɖokui ŋu hafi ate ŋu akɔa? Aƒetɔ Abdou Simeon, dɔyɔla le Tsevie dɔyɔƒegã, ɖe nu me ku ɖe nɔnɔme sia ŋu gblɔ be. Mígblɔna kokoko ne míanɔ be alo mía dadawo be míno ɖanɔ le si ɖaklɔ nyɔnu mea. Woalɔ viwo la do nyɔnu me. Womegbalɔ de alɔvi nyɔnu me o. Mehiã o. Ɖoa nyɔnu me ŋutɔ ɖo ŋusẽ aɖe nugbegblẽ to nene be le wa. Va ne wogblɔna be e jeune ye wɔe e jeune na yewo la de alɔvi eme. Alɔvi ko le do nyɔnu ma mea enu ame eve ye be nyi. Tutu gbãtɔa ko le de alɔvi nyɔnu mea, lẽvi ɖewo le nyɔnu me ŋutɔ wɔna avu kuɖo dɔlékui ke la va. Dɔlékuiwo tsã nyi nu vɔa wo sugbɔ edzidze me ɖe nɔnɔ wa si. Ke wo ne le dzidzi wa mea, wo nyina sɔdza awɔ ahwa kudo dɔlékui ke la va. Fifia wo va sɔ alɔvi sɔ va yi ɖewo dzo. Fifia ne dɔlékui va, wo ka nya be wo kpɔ mɔ enu ke dzroa wo la wɔ eye wa. Eve gbɔa, wo ŋu ɖewo dzo. Vɔa wo gba sɔ alɔvi sɔ ɖo ɖa. Wogba le sɔ dɔlékui sɔ va le kpe wa ke mi le gblɔ dzidzeme ɖe le wa si. Ne wu dzidzeme wa kpoa etrɔ zuna dɔlékui. Eve gbã wa donc anya be ŋke kui dzroa tsã wo la o. Ena mi gblɔna be wo mlɔna ŋda le eme nyɔnuvi me anɔ klɔ ada le vi me kaka be axe to keke ao. Eme nye Aƒetɔ Abdou Simeon, dɔyɔla le Tsevie Kɔdzi Gã ƒe enumeɖeɖe ku ɖe nyɔnu ƒe kɔkɔe kple dzadzɛnyenye nyawo ŋuti. Eva aƒetɔ kple aƒenɔwo, míede akpe na mia dome ame sia ɖe mia ƒe toɖoɖo nyuiwo ta le eyime ke míetsɔ dukɔ nyadzɔdzɔ de miaƒe dzikpɔkpɔ te. Nɔvi Avɔtri Magi kple nye mia nɔvi Jean Charde woe tsɔ wo na mi. Mala Mustafa ye wɔ dɔa vɔ hafi miadzo le mia gbɔ, miaɖo ŋku nyatakakawo dzi na mi ɖa. GZ na emɔ kple enu vovovowo tse vie Mary egbea. Azidede wɔ akɔnta ku ɖe eƒe eɖɔlɔlɔ ɖoɖowo ŋu etsɔ va yi le Mairie Tsevie. Dzama nuxlẽƒea le eƒe nuxexlẽ ɖoɖowo dzi yim. Egbea enɔ Isaac sukua me le miva kpɔ. Aƒetɔ kple aƒenɔwo eyawoe wo miaƒe ɖoɖo na mi alea le dukɔmedzɔ ƒe akpa dzi xexe le aƒe ma nyagblɔ ɖe te ne mia dosa ɖe miaƒe toɖoɖo enyuiwo ta. Míadzo le mia gbɔ kple tɔgbuiwo ƒe nyatitsia yi ke le gbɔgblɔm be ɖe avu meya ekpɔ̃ ƒe agble o. Avu meya ekplɔ̃ ƒe agble o loo. Avu meyina ekpɔ̃ ƒe agble o. Aƒetɔ kple aƒenɔwo akpe na mi. Míanɔ to dzi hena numlɔewo ƒe esese.